Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Gute el babul hamis. El babul hamis. Yani dergeh pence fil vudu'i dibme behse vudu eket. Vudu. Başa. Gute ve fihi mesail. Çend mesele getirdi. Vudu dest نویش. دنکه تعریف بوده کرد. المسألة الأولى تعريفه وحكمه. مسألة که ابا پێناسە وضوء چییە و حکم وضوء چییە؟ الوضوء لغة بضم الواو. الوضوء. قلت لغة عربة مشتق من الوضاءة. لغة عربة وضوء هاتية والجرتنش وضاءته. الوضاءة. وضاءة چیە؟ قلت وهي الحسن والنظافة. وضاءت يعني ريكوبيكي وباقجية يشاتية بيجنا وضاءت يعني يشاتي. فجا وضوء يشندي هاتا با إنسان دي دست نویجا خوش دي گش بید دي پاقش بید شنده هاتا. اما اگر گوت تا وضوء چه فرقی بین ده هيا؟ اگر گوت وضوء و هر وصا وضوء. وضوء او آوا او تو پی دست نویجی پیچوی بین وضوء. اما وضوء دست نویج ششتن بخویا. قلت وشرعا شريعة دا وضوء چه قلت استعمال الماء. ابكار إنانا آوية في الأعضاء الأربعة. تبكار بين بو هر چار اندامت لشيخة چار جهن. كيشكن؟ قلت وهي الوجه الرية واليدان هر دو دستن والرأس سر مروفية والرجلان هر دو بينه. اگر دو ساعت که دست نویجیش وان اندامت لشنا در کفید دست نویج ششتن تو دست نویج بکوه اش وان اندامانا در کفید. بود على صفة مخصوصة في الشرع. يعني دي چه بین دست نویج اگر تا آف وان جهه تنه کر اوت ما گوته گوت بدویه شکل که تایبته یت شریعت دهاته گوته بو شكل بيتن. على وجه التعبد لله تعالى وبدفيا مرة ما تجي أبا بيت عبادت خودت كي. يعني تبو عبادت بيت. نكو تاول وان اندامت خواه بكي أبد ما گوته دستو پی و سر و جاو و سرن و همه تبیش دا من هین ببیت. آن فایده خوین دا سریع لشیم دا بیتو بشت. فایده نکن. و حکمه حکمه چیه؟ أنه واجب على المحدث إذا أراد الصلاة. يعني هر گاوه مروف به دست نوش و نوش بکت واجبه دست نوش بشد. حکمه واجبه. يعني یک نشد گناهکار. و ما في حكمها. هر وصا اگر تشتکی دجی وکی نوش بید به دست نوش چه نبید وقت دویتن بکت بدویه واجبه دست نوش بو بشد. وکی چه؟ كالطوافي تو دي چه عمره حاجة که خود حس کردن دي چه ویل طواف ده کی وقت تو طوافت که دور كعبة زفر بدویه تو دست نوش ومس المصحف. هر وصا دست خواب که قرآنه دست نویج خشوي طبعا خلافات دينا بين علماء. ودي المسألة الثانية مسألة دوي الدليل على وجوبه وعلى من يجب ومتى يجب. و مسألة دوي اف بابته تدا یا ای که دبوتا دلیل این کو دست نویش واجبه. یا دوی دبیتا تا کارسر که واجبه. یا سه که کنگی واجبه. اما دلیل على وجوبه. اما وقت بیشتن واجب دلیل ما چیه؟ فقوله تعالى قلنا رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا جلي إيمان دارا إذا قمتم إلى الصلاة اگر هین رابین دانویجه بکن فاغسلوا وجوهكم ریت خوابشون و ایدیکم الى المرافق و دستت خواجی حتی انیشکا وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وامسحوا برؤوسكم أنكو سرت خوا مسحكن وأرجلكم إلى الكعبين و خواجی بشون حتی كيف؟ حتی گوزل بيت خوا بشون نكو مسحب كن. هندك الشيعة چت كان؟ اما شیعه وقت دست نویشون بيت خوا چت كان؟ مسح كان. ناشون. Boçi çunkî dibêjin Xwedêya got wemsehû bi ruûsîkum serê xwe mesih bikin we erculakum ila l-ka'beyn û pêt xwe jî heta Ka'ba. Yani pêt xwe jî heta Ka'ba mesih bikin. Ew wet bêjin. Bes wesanî ne. Em dibênin sehken di lûgatê erebî de me tişekî heye dibêjinê etf. Etf çi ye? Hindikî etf e, navek dê li ewilê êtin, herfeka etfê piştî wî navê dê êt û piştî herfa etfê navekî dî dê êt. Navê ew ê piştî herfa etfê hate, hereka wî jî wekî navê ew ê berî herfa etfê hatiye. Daîmen ya wisa ye. Eger tu tiştekî etf kiriye ser tiştekî, pêdivî ye ew tiştê te etf kiri, hereka wî wekî ew lê bît. Aha. Li vêrê ulemayê Ehl-i Sunne vel Cemaat dibêjin Rabbil Alemin erculakum ya etf kiriye ser fexsilu wucuhakum ve eydiyakum. Bu çi? Çünkü sehkene fexsilu wucuhakum ve eydiyakum. Ha ve eydiyakum. Ve her wisa ve ercu lekum. Sehke ew jî wekî wê ye. İzen ev me diyar bî ku etfe ser çi? Etfe ser ğuslê û şiştinê. Eger etf bol ser seri do çi bêjtin? Wemsehu bi ruusikum ve erculikum. Mana do bîta kesre. Do wekî ruus lê madem etf bî ser seri do wekî seri lê de. Bes madem etf nekiriye ser seri bo me diyar bî etf kiriye ser çi? Ser rî û her wisa desta. İzen ew jî dêne şiştin. Ve in kuntum cunuben eger hîn bi cenabet bin fatahharu xwe paqij kin. Ve in kuntum merda eger hîn nesax bin ew ala seferîn an jî hîn çû bine seferekî û çi bikin an jî ew caa ehedun minkum minel ghaiti an jî kesekî ji heweş dest avê hat ew lamestumun nîsa an jî hîn çûne nivîna jinkê dixwe. Lamestumun nîsa mexsad pê vêrê çi ye? Cîma e. Lemese lûgat de an ku dest kirê. Vijod vêrê jî Qur'an gelek cara hinde babet şermê bi kînaî tîntin, hindek lefza bo bi kar tînîtin ku ev lefza bo tişekî dî têne bikarînin. Yani mesela dest kene jinka got. Û mexsad pê çi ye? An ku biçine nivîna wan. Mexsad pê ev biçine nivîna wan. El vêrê çawa got? Got dest kenê. Dest kenê. İzen vêrê ji ber vê ayetê İmamê Şafiî radiyallahu anhu ve rahimehullah dibêjîtin destkirina jinka destnivêj pê dikevît. Bo çi? Çunkî Xwedêya gote ew lamestumun nîsa eger ew destê xwe kire jinka ayet bêjte te çi? Bêjte te di destnivêj xelas. Bes Ya durust û ya mufesirîn li ser çim çi ye? Lamestumun nîsa mexsed vêrê pê cîma e. Cîma e ne behsê hindê ye. Bija eger hîn çûne nivînê jinkê dixwe. Felem tecîdû maen. Hewa av nedît. Da bên destnivêjê pê bişûn an serê xwe bişûn. Got feteyemmemû. Teyemmumê bigirin. Bi çi? Saîden. Bi rî erde. Teyîben bila ew rî erde ev ên teyemmumê pê digirin yê paqij bît. Femsehû dê çawa teyemmumê girin? Husa. Femsehû bi wucûhîkum. Yanî rîyê xwe mesih kin. Ve eydîkum minhu û destê xwe jî. Ma yuridullahu liyec'ale aleykum. Xwedê nevêtin bi te ser hewe min heracin zehmetiyekê. Nexêr. Welakin bo çi divêt? Yuridu divêtin liyutahhirakum. Hewa paqij biket. Ve liyutimme ni'metehu aleykum. Ni'metet xwe jî li ser hewa tamam ket. Le'allekum teşkurun. Dayên şükra bikin. Ev delîl ser wacibiya destnivêjê. Çünkü Xwedê Teala çi kir? Emr pê kir ku em we bikin û emr jî bi wucûbê ye mane fexsilû wucûhakum mane ev emr e bişûn û emr jî di Qur'an û hedîsê de wextê têtin bi wacibînê ye. Wa qewluhu sallallahu aleyhi ve selleme la yeqbelu Allahu salatan bi ghayrî tuhur. Xwedê bêy paqijî û bêy paqijkirin çi nivêja qebîl naket. Manayê tê bê dest nivêj bi qebîl nabîn. Manayê wacib e. Wela sadaqatan min gulul. Û Rabbil Alemin çi sadaqa jî qebîl naket? Eş malê xenîme ye vê hatiye dizîn. Malê xenîme wextê ku şer çêdibît navbeyna Musulmana û kafira de ew xenîmê tê te rakirin hindek ji bin ve hindekî bo xwe dibin berî ku bête lêyî vekirin. Aha ji we Rabbî sadaqekê biket Xwedê qebîl naket. Gotî ve qewlu sallallahu aleyhi ve sellem la yeqbelullahu salate men ehdese hetta yetevedda. Ew kesê bê destnivêj bî, Xwedê nivêja û qebîl nakir heta destnivêj neşût. Heta destnivêj neşût. Ev heme delîl in. Welem yenqul an ehedin minel muslimîne fî zalike xîlaf. Hêşta nehatiye veguhastin êk ji bisilmana xîlafek hebî den vê babetê heda ku bêjine ala destnivêj wacib niye. Îlla mirovê cahil nebin, wekî cahilekî carekê bisyar kir, baş e got ez heta nike bo suneta destnivêj naşim. Sunet bo sunet jî destnivêj e tu bo naşim. Ne min got belke bez bo ferza bî. Ev niye bira, ev cahil diketin. Ema eger alim û ehlê ilme got bît wallahi yani wallah bo nivêjê destnivêj wacib nîne, ev nîne. Çi alim û nehatiye vegost heta nike. Got fethebetet bîzalike meşruiyetul wudu vij av vê çendê bo me diyar bî hindike destnivêje ya meşrue bil kitab Qur'anê we sunne û hedîsa wel îcma û êkdengiya bisilmana jî. Wa emma ala men yecib emma babetê hindê tu bêjî min ser kê wacib e em di çi bêjîn got feyecibu alel muslîm şertê êkê wacib e pêdivî ye ew kesê destnivêj û bisilman bît. Ev yek. El balîx ya duê pêdivî ye balix bibît emma biçîkê tu fêrî nivêjê bikê durist e bê destnivêjî biketin. Bes bo em bêjîn bêjê destnivêjê bigire çêtir e da fêr bibîtin. Emma ku wacib bî ser ne ser wacib nîne. El aqil yani bijo gelek cara biçîk tatna nivêjê her car mizgefta dan da pîre min babo ev biçîket pîsin carekê çavê dixane şişne têne nivêjê çi. Biçîkê ser nîne. Biçîkê ser wacib ne de fêr nivêjê bîtin. El aqil pêdiviyê aqil bît. Yani dîn nebîtin. İza erade salate eger vêya nivêjê biketin ew ma fî hukmiha an jî tiştekî wekî nivêjê wekî tawafê. Hingî dê ev kesê wisa dest nivêjê şût. Wa emma meta yecîb ba tiştekê dî kengî wacib e. Got fe îza dexele weqtu salatî eger wextê nivêjê hat bang bî. Ew erade el insanu el fi'le ellezî yuşteratu lehu el wudu an jî însan vêya wî karî biket ew ê ku destnivêj bi wacib e. Got we in lem yekun zalike mutealliqan bi weqtin ev hanê ne ya girêdaye bi çi wexta be. Her gaveka te vêya nivêjê bikey hesiyê çi wextê hebîtin û tu yê bê destnivêj bi dibêjin wacib e bişwî. Gotî ke tawafî wekî tawafê we mesîl mushef an destxebtiya Qur'anê. المسألة الثالثة مسألة سێ گوت في شروطه ئەڤە دێ مەرجێ دەستنوێژێ بوو بێشت ما دو تشتێ تای الشريعة يعني دائما دبينت كتابة فقهي ده بيش جاوبتك من شروط وأركان مانا شروط چنه وأركان چنه فرقی بین هر دو کادا چیه؟ چونکی هندی که شروطن ئەو تشت بەیوانە چێ نابیت یعنی ئەف مەرجە نەبن ئەو تشت چێ نابیتن و ئەرکان ژی ئەگەر ئەف ڕکنە نەبن ئەو تشت چێ نابیتن بەس فەرقی نابینە چییە؟ شروط ئەون ئەوێ دەرڤەی ڤە تشتە بەس ئەرکان ئەون ئەوێ ناو دا بخوا یعنی بۆ نمونە ششتنا ڕی ڕکنێ دەست نوێژیە ڕکنێکش ڕکنێ دەست نوێژیە بۆچە چونکی یاد ناودا مرۆڤ ناودا بکار تینتن ئەمما شەڕت تشتێکە ناو دەست نوێژی بخوا دانینە ji derveyê بۆ نمونە بسڵمانەتی مەگوت بسڵمان بیتن پێدویە بسڵمان بیت ئەv بسڵمانەتیە ناو دەست نوێژی دا ناودان نه ئەvە مەرجەت بێژنەوی ئەvە بێنەوێ مەرج شەرت و بۆ نوێژێ ژی بۆ نمونە دەبێژن دەست نوێژ و شەرتەکی نوێژیە بۆ چما گوتێ شەرتە چونکی ji dervey نوێژێ مانە دەست نوێژ ji dervey نوێژێ بەس ڕکوع ڕکنێکی نوێژیە بۆچە چونکی یا ناو نوێژێ بخودا گوتی ويشترط لصحة الوضوء ما يأتي. حتى دەست نوێژە تا درست بیتن ئەڤێت بهێن مەرجن گوتی ألف الإسلام بصرمانتي والعقل. وهروسا چه؟ يبقى عاقل بيت. يعني هي بالغ بي بس يبقى عاقلة دينه. قلت والتمييز تمييز جهة بيتن. تمييز چيا يعني يوصى بيتن فرقي بكتن. نا بين تشتيت باشي خراب غلطي باشي درستي. فرقي يعني ولي هاد بيتن ام بيجين يفهما بيتن. كردي بيجين يفهما بيتن. فهمت كتن. قلتي فلا يصح من الكافر. اكي اي كافر بيتن دست نویجه بشوجي جي يا قبيل نينا. ولا المجنون وشي الدين جي قبيل نينا. ولا يكون معتبرا من الصغير الذي دون سن التمييز. Ew biçîkî hêşta fama nebî, dest nivêje bi şûr jî çi hesab bo nîne. Hema wek fêrbîneke bi şûreke çi hesab bo nîne. Gotî ba ennîye. Şuruta eniyet e. Wextê tu van endamê leşê xwe şû eniyeta te dest nivêj bîtin. Gotî lê hedîsî ji ber kîj hedîsê înnemel a'malu binniyat. Hemi kar û kiryarê me bi niyeta ne. Vê gavê ya sabit bî tobbiyen wextê însan avê li destê xwe diketin, pê xwe diketin, xwîn di leşê wî de serî tê doçît. Yani mirov neşît bîtin. Mesela însan eger av bîtin çavê xwe avê lê biket, dest xwe lê biket, pê xwe lê biketin. Ha bi wê eniyetê. Dibên destnivêj nehate girtin. İlla niyeta te destnivêj bît. Gotî wela yuşra'u teleffuzu biha. Bes eger niyeta te destnivêj bît, ev ew jî pêk hat û destnivêj jî bû te hat. Destnivêj hate nivîsîn û dê leşê te jî qayim bît. Gotî wela yuşra'u teleffuzu biha. Û çênabît mirov niyetê bi dev bibêjin. Çênabît mirov niyetê bi dev bibêjin. Bo çi? لعدم ثبوته عن النبي صلى الله عليه وسلم. Çunkî sabit nebiye Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam deve eniyet got bîtin. Gotî cîm el ma'u tahûr. Êk şerta ev ye wextê tu destnivêja xwe şûy, pêdiviye ew ava tu destnivêjê pê dişûy ya paqij bît. Lîma teqeddeme fîl miyah çunkî destpêkê me miyah xwendin av, avê paqij. Got emmel ma'u necîs emma ava pîs fela yasihul wudu'u bihî. Çênabît însan destnivêjê pê bişûtin. Dal إزالة ما يمنع وصول الماء إلى البشرة. الشروط ye eger tiştekî bi endamê tê destnivêjê ve bîtin û ew tiştê wesa bîtin nehêlîtin av bigehîte çermê leşê te şerta ye tu wij tiştê rakî berê destnivêjê bişû. Bo nimûne gerek jinkê tey sibxa nînoka danin sibxeke bîte qalib ser nînoka wê dibêjîn nahêlît avê bigehîn te nînoka wê bin nînokê pêdiviya raket. Pêdiviya raketin û paş destnivêjê bişût. Eger destnivêj jê ew qebîl nîne. An jî gelek ca mesela hey tab'eyê tey tişta de derkevin ey dil leşê xwe det. Ev tab'ê hene eger bî qalibey ser leşê te û nehêle av ji te bin ve dibên destnivêja te narabît. Pêdiviya rakî. Pêdiviya rakî. Û her tiştekî dî hosa bîtin. Got min şem'in yani tiştekî wekî bêjin cipsek bîtana bi ser ew ecînîn an hevîreke tiştekê kaşkestineka çêbî gêçeke bo nimûne we nehwîhîma û tiştêt wekî wan wekî çi ketalaîl ezafîrî wekî vê gavê sibxa nînûka الذي يعرف بين النساء اليوم ئەوە vê gavê meşhûr na beyna jinka de em dibên pa jin dibêtin pa vêja pa sibxa nînûka bikar neynim yani heram e ne em dibêjin helal e bes wextê destnivêjê vê tu rakî. Vê serakê vê gavê dermanê tey bi sanehî jê vedibîtin. Çi sanehî ji ser raket. An jî dibêjin wan wexta de bi kar bîne wextê tu dibê nivêja hiya de nivêja nekî bi xwe bi kar bîne. Gotî ya ha el îstîcmaru. El îstîcmar çi ye? An ku bikarînana bera. Ew îstînca û an jî xwe paqijkirin bera inde wucûdî sebebihîma lîma teqeddem. Wextê ku sebebê wan hebît yanî av nebî tu xwe paqij kî. Vê tu xwe paqij kî bi çi? Bera. Ya waw el muwalatu. Muwalat çi ye? Yani ev tiştê te me gote bo destnivêjê bo nimûne dê çava şûyî, desta şûyî dê ê seri mesha seri dê çiye pêya pêdiviye muwalat hebîtin. Muwalat şurûta ye an ku navbireka dirêj nekevîte nav re. Navbireka dirêj nekevîte nav de. Ne ku tu çavê xwe bişûyî telefonekê ve mijîl bi telefonekê ku te hat ka dara kem. Tu mijîl bî teqrîben 10 deqa çarekekê tu axivte û tu êkser bişê destê xwe. Ne bira xelas her serif ve. Navbireka dirêj kevte nav de. An te çav şiştin wala were zadê dane ka darsi de bêm zadê xwe bixwim dê çît bişingî desta ne. Dê ser dest bike. Çünkü navbireka dirêj kevte nav de. Ema eger navbireka kurt bîtin hesab bo nîne. Bo nimûne te çavê xwe şiştin êkî salav kire te. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ser cevap bire. Tê baş e? Ser serê min. Bi xêr biçe. Dê de tamam keve mana. Tamam keve. Navbireka kurt e. Tiştekî ji destê te keft. Kefte erde te rakir te dana cihê we. Navbireka kurt e. Ema dirêj çê nabîtin. Bijon de ulema teqdîreka dî bû dan bêjin çawa dê bîte navbireka kurt got pêdiviye. Eke te çavê xwe şiştin heta tu destat şûy çav fişik nebe. Çav fişik nebe. Ev jî yekê şiva nexta dan. Got zel got ev ye tertîbû. Tertîb ango çi? Düfek. Düfek be. وسيأتي الكلام عليهما بعد قليل. موالاتê û tertîbê got bêne kadî paşê bi te behsîn. Ya ha غسل جميع الأعضاء الواجب غسلها. واجب ew yanî şurûta ye ew endamê destnivêjiyê ku wacibin bêne şuştin tu hemiya bişûy. Û hemiyê bişûy. Yani mesela destê wacib e bişûm. Bes ez ê heta vê bişûm. Ne, tu heta wî cî bişûya vê hate diyar kirin. Xirê bişûy. Pêya ez ê heta nîvekî ne, heta gozeka. Û wisa. والحمد لله رب العالمين.